Oh, kutdomme. Assalamu aleyküm. Ne? Ya. Sen ağladınız ben. Remişan babam işte. Ben blogger man. Şaraf bin Abdurrahman. Başka. Ана, макасин астан бөлініп кетті. Ес сапқа шығамай отырды азыр деген сапқа. Мешке барың, сап кетеді. Біз алмадыған қалтамызды ақшам шықпан кеп отырып істеп. Жақсы ба, мына киім бар, мына болатын бәрі, апарар бар, бәрі. Киім һәм мәзет бар. Екісі қайта бересі. Қайт жетілісіп кетесіз, апа құда қалесе. Жетілісіп кеткейсіз, мына балаңыз үлкейіп бір ер азамат болып, ел басқаратын азаматлар болғай құдай. Алла тағала мәзірі түсті ма, енді бәрі жақсы болады. Әжірі бар, әмін ерсан. Әмін ерсан, әжірі бар. Адамлар байрамдап жүрсе, мен бір өзім хакиметке барып, ар жаққа, бір айнаға барып шыққанда, дәртім дайып. Мен айтамын, адамлар байрамдап жүрсе, суретке түсіп жүрсе, бізде бұрыннан деген жүріп істеп тұр, балам екеуміз сөйтіп, мынау қатып қалды, әмі адам айтып машинада, ой, мынау қатып қалды деп. Екі жем бір інімнің, яғни ескі егіз бар ма? Бар, бар, киім бар мезет бар. Иә, аяғында жаңағы етігі жоқ, яғни еш жоқ, құрып кетті деп салқылдап. Мен айтамын, бәрі маршрутқа мінген кезде айтамын, әмі адамға жаңағы 1 миллионнан сатып беріп жатқан екен, қандай адамға береді екен? Иә, басымызда жайым жоқ. Сол жанған жайымнан тартып алды ғой менен күйеуімнің үйінің ішіне. Жанған жайдан маған көп көрді. Далада қалды ғой. Иә, жаңағы қалтамызда ақшамыз жоқ. Иә, неге бар? Түріп кетеді ғой, ойнап күледі ғой, жылтырап бере алмады. Неше балаңыз бар, апа? Екі перзентім бар, бір қыз бар. Күйеуіңіз қайтыс болды ма? Күйеуім қайтыс болған жоқ. Сол мына қазір түсіп кетіп болып, содан кейін неғып еді ажырасып, мына екінші тұрмын құдайға салдым дедім. Құдай өзі хабарлап тұрамыз, хабарлап тұрамыз. Жылама, күйеуіңіз шөктірме. Мен сыйласаң сіз құдай сыйласын, бір берген болсаңыз мың берсін сізге құдай, өзі жарылқасын. Барың апарың, балдарды апарың.